Welcome to Zona Zeni Zeni. The home of latest and well-articulated news plus information. Please subscribe. Ndizi nsisi ziti zimene Eli Njuchi waulula mu albamu yake. Pamene oyimba Eli Njuchi watulutsa albamu yake pa 16 May, nkhani imene yavuta ndi zina mwa nsisi zimene zafotokozedwa mu albamu imeneyi. Ambiri kutheka mwaziphonya chifukwa chona kuti zinakambidwa mozembaisa. Sopano lero pa Zona Zeni Zeni tikhala tikuzukuta kuti concept kapena nkhani imene ukambidwa mu albamu imeneyi ndionena kuti yani. Nanga zina zimene anthu akuzitchula kuti zinsisizo zikuchokera pati, nanga ndizokuti chani. Ndiye kuti tikhala tikukambira naso kuti mu albamu imeneyi ikukamba nkhani yokuti chani, komanso ndi chifukwa chani nyimbo zapangidwa mwa mtundu umenewo momwe ena aona kuti zikusiyanako ndi ma albamu ambuyomu, komanso kutengera title komanso album cover imene wagwiritsa ntchito. Tiye tikhale limodzi pamene tikudusana mu ndime imeneyi, komanso tikhala tikunena kuti ndi nyimbo iti imene tikuiona ngati kuti imeneyo itokhala potential hit. I've experienced this one is gonna be fire. It's gonna be epic. Eli Njuchi ndi mmodzi wa oyimba okhawo mwinaso kutheka ndi oyimba yekhayo amene ma album kapena ma project yake amakhala osankhika. Kusankhika kumeneku kumakhala kuchokera pa kapezedwe ka nyimbo, nkhani zimene zikukambidwa mu nyimbomo, mene imatulutsidwira project kapena album, komanso mene amayipangira market project yakeyo. Zimene zitakhala tikuziona kuchokera 2020 pamene anatulutsa album yake yoyambirira imene inali The Book of Z, kuzatsatizidwa ndi The Book of Eli, ma album amene wanatuluka mu chaka cha 2020. Kenako mu chaka cha 2022 anazatulutsa album yotchedwa Red Flag imene inali ngati EP chabe. Komano chaka cha mu chaka cha 2024 anatulutsanso The Jordan Year pamene amanena kuti wakwanitsa zaka 23. Sono lero tabwera kuzafotokoza album imene waitulutsa pa 16 May imene akuitchula kuti Chifu. Ndiyo imene ili album yake yachinamba 5. Ndiyeno tili mkatikati mofotokoza kuti album imene ikunena chani, tikhalanso tikuzukuta ndi chifukwa chani amapanga zimene amapangazo, nanga ndi chifukwa chani tikuona ngati kuti wakhala artist wankulu ali wachichepere, chifukwa sizongochitika mwangozi ndi zinthu zoona kuti anachita kukhala pansi ndi kukonza ndi chifuniro cha Mulungu zikuoneka kuti zinathekadi ndithu. Ndiyeno lero mu video imeneyi tikhala tikufotokoza zinsisi zina zimene amagwiritsa ntchito Eli Njuchi kuti zinthu zake ziyende motere, komanso ndi zinsisi zimene wafotokoza mu album imeneyi chifukwa wafotokoza nkhani imene anthu akhala akuyembekezera kuti amve zokhuza moyo wake, chifukwa anthu ali mafunso ambiri okhuza Eli Njuchi. Ndiye tiyambepo zokhuza album yake imeneyi zimene zitayambire kuchokera pa picture imene wagwiritsa ntchito ngati album cover. Funso lokuti ndi chifukwa chani anasankha kuti agwiritse ntchito album cover imeneyi, sizinangochitika. Ziyambe motere. Kwa onse amene ndi osata nyimbo kapena kuti ndi apakanthawiko akutha kuona kuti album cover ya Eli Njuchi siyachilendo, ndipo izi ndi zoona. Album cover yachokera pa album ya Michael Jackson yotchedwa Thriller ya 1982, ndipo izi zachitika pachifukwa. Album ya Michael Jackson yu anali akukamba kuti pamenepa anali iye akuona kuti wafikapo. Michael Jackson anatchuka ndithu, ndipo album imene ndi album imene ili yogulitsa pa dziko lonse lapansi mombiri. So pano pa chifukwa chimenechi Michael Jackson kufuna kuwathokoza mafanzi ake anazapangano album ya Thriller. Ndiyeno zikuonekanso kuti Eli Njuchi ataona kuti wayesesa ndithu kukhala no global superstar kapena kukhala no dolo wa ku Malawi kuno, anaona kuti ndi bwinonso naye kuti asale mapazi a Michael Jackson, kupangira kuti the artist yekhayo amene tingamutchule kuti ku Malawi kuno akuoneka kuti wakwanisadi kuzitreata yekha ngati dolo kwambiri, kutengera ndi mmene samapezekera, mmene amatulutsira nyimbo, komanso ndi chidwi chimene anthu amakhala naye pa mashows yake, komanso pa zimene angakhale kuti akuchita. So anachiona choyenera kuti agwiritse ntchito album cover imene ya icon Michael Jackson, zomwe zikutanthauza kuti pali tanthauzo ndithu pa album cover imene agwiritsa ntchitoyi, sanangoyikapo ndithu. So pano kuyambapo nkhani zimene zakambidwa mu album imeneyo, tikuyambira nyimbo imene akufotokoza kuti Eli Njuchi akhala akupita kwawo pompano. Izi zikuchokera pamene mu The Book of Eli amene ali ma album ake oyambirira anafotokoza akusanzikana ndi makolo wake kuti
akupita ku ntchito. Tsopano zikuoneka kuti ntchito ija inagwirika inatheka ndi akufotokoza kuti akhala akupita pompano. Mongokumbusana zimene zinakambidwa mu The Book of Eli mu nyimbo yotchedwa kuti Phone. Ndiye zikuoneka kuti anapitadi ndithu ntchito inagwirika koma patenga nthawi asanabwerere ku nyumba. Tsopano mu albamu ya Nyuwani akufotokoza kuti zikuoneka kuti ntchito inatheka akubwererano ku nyumba kuti akaoneno makolo. So zimene zizafotokozedwa mu nyimbo yotchedwa Air imene ili nyimbo number 4 mu albamu ya Chifu. Iye mu nyimbo imene iwafotokoza motere. Ndi albamu yosafuna kuti munthu aimvere mwaphuma chifukwa muli nkhani zina zimene zakambidwa mozembaisa komanso muli matanthauzo ena amene ali ngati obisika. Tsopano tipite ku chinsinsi cha namba 3 chimene chakambidwa mu albamu imeneyi. Chimenechi ndi chimene chakambidwa kwambiri mu albamu yonseyi. Nkhani imeneyo ndiyokhuza chikondi. Zikuoneka kuti tsopano njuchi yapeza duwa chifukwa anthu akhala afuna kumva kuti kodi eni njuchi ali pa ubwenzi, ali ndi mkazi. Sono zimenezi zafotokozedwa mu albamu imeneyi. Titha kunena nopano kuti zikuoneka kuti Eli njuchi achifu apeza duwa. Mwina ndi chifukwa anazitchula kuti Chifu chifukwa kuti albamu iyi akukamba kwambiri za moyo wake. Zonefe zimenezi taziziwira kuchokera pa nyimbo yoyamba imene waimba ndi Malinga Mafia imene akuyitchula kuti Wandi. Mu nyimbo imeneyi akungofotokozapo kuti ex wake akumulira, yakuti anali ndi ex akumulira. Ndiyeno panopa sitikudziwa kuti amulira chifukwa chani. Sono nkhani yonseyi inazafotokozedwa pa nyimbo number 3 imene akuyitchula kuti True Love. Chikondi chake chandipanikiza, chikubwera chatsangati shuka sichohezeza. True love. Oh no, chifuba chaiwe my love ndatandunda. Menemo anafotokoza ndithu kunena kuti Eli njuchi apeza mkazi. Mmene nanenera kuti nyimbo ndi Malinga Mafia anafotokoza kuti ex wake wamulira. Nyimbo ya True Love anayamba kufotokoza kuti ine za chikondi zero ndinazisiya, sinasiya kuti ndipange. Zikuoneka kuti Eli njuchi anasweda mtima. Sitikudziwa kuti ni nkhani ya zitatu ita. Pale nyimbo ya zitatu anafotokoza kuti ex wawo anampeza ni mimba. Sitikudziwa kuti anaswa mtima ndi amene uja ndi akuoneka kuti anasiya kupanga za chikondi. Ndi mu albamu iyi akumana ndi munthu wina amene wasintha moyo wawo. Ndi anafotokoza kuti ine ndapeza chikondi. Ndi mu nyimbo imeneyi anafotokozanso kunena kuti mugali moto yake yatsopano ija sakunyamulako munthu wachisawawa kapena sakumanyamula katundu wina, akumangonyamulamo chikondi chokha. Chikuoneka kuti chikondi chazaza ndithu paka anafika kunena kuti akuti akakumana even ndi apolisi a breathalyzer kumufunsa kuti amene tifuna tikuyezeni mowa, akamuyeza muthupi mwakemo akumangopezamo kuti muli chikondi. Muona ngati ndikukomeza imvani yakuyankhula yekha. Futangi gechi kia folo panse u traffic kandigwira manyamula chali bambo ndi mati ndanyamula True Love. Komanso anawonjezera kunena kuti Olo wabo let's press liza ngimati ndala wako True Love. Ndala wako True Love. Menemo ndi mmene Eli njuchi waululira za ubwenzi wake umene ali nawo. Ndiyeno sanalekeze pompa ngakhale kuti sanatchule zina kuti bwenzi wake zina lake ni ndani, koma wapereka masaini. Ndi masaini amene wafotokoza kuti bwenzi wake maonekedwe ake ndiwotere. Mutakomati ndi shoti, ineo ndi shoti. Mutakomati misala, ineo misala. Mutiona beli mboti, tilibengawa. Zikuoneka kuti ochepa amene akunziwa mkazi wa Eli njuchi chifukwa chokuti ndi shoti anthu anamunena kwambiri. Ndi madalawa zikuoneka kuti mwina zinakhuza kasi zinakhuza koma pakufotokoza kuti munthu onabe ndi ina ili mozi sindikunsiya mkazi ifoti ndi shoti. Ayi sindikupanga zimenezi. Chikuoneka kuti njuchi yapeza diduwa. Madalawa ali mchikondi mene afotokozera penepa. Nyimbo imeneyo azifotokoza zimeze mu masikono. Masikono ndine kinazolo Kufotokoza
ngati banja la chisanzo limene amaoneka ngati mamuna akupanga zosiyana koma akazi ake amankonda. I think masiku ono ndi manganya ndi banja lokhalo limene lili la chisanzo. Of course ndi sewero koma ndi chisanzo ndithu. Tona kuti dziko lonse tamamuona ngati mamuna wako ndi wamisala. Dziko lonse tamamuona ngati mamuna wako soyenereka kutengera kuti you can do better. Komabe unansanga munthu amene yokwena ukhale naye. Nde Ellen Juji akutuza kuti iyeyo ngati anasankha wasankha sakutengera kuti dziko likuti chani chifukwa choti chimene anachiona mwa mkaziyo akuchiziwa yekha. Ndiyeno sizinatere pomwepa zikuoneka kuti shoti wakeyo amazunguza sobongo kufika pakuti pena osapita ku nyumba zimenezo anazikamba mu nyimbo ya Sama pamene amafotokoza kuti iyeyo sakufuna pa deni mpaka zafika pamenepo nyumba yokhala yake nkulu iwamba kuopa ndithu because akuti sakufuna kuti apange fight ndi mkazi wake sizimalephera pa chibwenzi kapena mbanja kukangana koma mene ndimene akufotokozera Eliza live experience yake kuti mkazi wena pake zimazavuta. Ndeno anapitirira kufotokoza kuti iyeyonso mpaka wafika pokuti ali disappointed. Nyimbo imene wakamba zimenezo ndimene waimba ndi Lulu zikuoneka kuti bwenzili ndikunkhumudwitsa ndithu. Zinatere pomwepa chifukwa choti pali zinsinsi zinaso zimene wafotokoza mu album imeneyi koma anthu angoyamikirako kuti ayimbaso nyimbo limodzi ndi anthu abanja lake aina Chizmo Njuchi komanso Veda Njuchi ili mu album momwemo nyimbo yotchedwa kuti Asa. Nyimbo yabwino kwambiri. Mabiti amu album iyi onse ena akumveka acoustic koma kuoneka kuti ndi nyimbo zapaize zona kuti munthu kweno khale pasi umvesere ndifo ake sanasankhe kuti mabiti akhale maduducha. Of course pali nyimbo zina zoti munthu tozi player apo ndi apo malo asanguluso ndi awo koma kwambiri amafuna kuti anthu timvesere nkhani imene akufotokozayi. Nde sanalekeze pompa wafotokozanso nyimbo ina imene ikuoneka kuti ndi yachilimbikiso ikumamvekanso mwaka gospel komweko akumazanena kuti suli wekha pano panyengo imene zadusiramo alisa akumaona ngati zikunchitikira yekha. So Ellen Juji wanena kuti amagayi simulinokha ngati fedi kuziziwa kunoko kuti zino zikuvuta ndithu. Ndeno tithamangire ku nyimbo imene ikuoneka kuti anthu akhala kuyembekezera pa TikTok. Nyimbo imene inavuta kwambiri imene album yonse I think anatusa ku nyimbo pa TikTok ya Maskono komanso nyimbo imeneyi. Olo video kaya mujira kuziwa kungoyamba. Sono nyimbo imeneyi ikuoneka kuti ndi imene inatuluka pa TikTok pa Jabiti kumveka zokoma kwambiri zimene zandisangalatsa kwambiri koma nangodandaula kuti iyi sinali chorus. Anthu ambiri amembekezera kuti amaona ngati chorus ndi iyi tikuimva nyimbo yopezeka kuti inali verse madala verse iyi imayeneka ibwerereso ibwerere ka 4 ka 5 koma overall yajambulidwa video kwa amene sakuziwa nyimbozi mavideo yake akhala akutuluka ndekuti mukapita ku YouTube channel ya Ellen Juji mukapeza kuti kuli mavideo including nyimbo ya Composure yatuluka video yake. Nde kupatula nyimbo imeneyo video ina imene nyimbo imene ikuoneka kuti ndi yokhuza chifukwa Ellen Juji samango kusiyana kupasana nyimbo yosakhuza ina yake waimba nyimbo ina yake imene yakuithula kuti nyimbo imeneyi ikufotokoza kuti masiku ano anthu ali mchikondi ndithu koma akubisana ngati kathumba. Mwina amafuna kuti yeye ndisampange question chifukwa yeye yuso mkazi wake akumbisa ngati kathumba. Ndiyeno zikuoneka kuti nkhani iyi ndikufotokoza kulira kwa mkazi wa Ellen Juji. So akazi onse amene mukuona kuti azimunanu sakupangani post ziwani kuti mkazi wa Ellen Juji nayenso akulira amene mukulirira inumu. Ndipo uyu ndi woyimba madandaulo onse amene amampeza amapangira nyimbo. Ndiyeno kanyimbo kamene wakupangira nonse amene muli pa chikondi koma mamuna wanu akumakubisani ngati kathumba kachamba. Tiye ntionaneni pa TikTok pamene mukasatizira nyimbo imeneyi. Mangopemba mafoto koma suma waposta mafoto kinesoma ndibisa nono sindine kathumba kachamba tima wakamba makolo. Ano album imeneyi kuposaposa nkhani zimene zakambidwa mochuluka ndi zachikondi komanso za moyo wake zina zimene zinakambidwa mozembaisa koma kutengera production wise ikumveka kuti ndi album yona kuti yapangidwa mwaukadaulo. Even ma vocal chords imene akuimbira Ellen Juji nyimbo ngati ya ntchito verse yakumapeto imene akumveka kuti komatu munthu yitu nde akuimba zikuoneka kuti kaya wakhala kupanga practice koma he's really improving from mbuyo monsemo amene wakhala akuimba. So now we could tell kuti ma changes kuti munthu yitu kuamba kupita kosauzana. In terms of song composition, storytelling, the production, even beat type
ili bwino kwambiri. Even ma vocals amene akumveka umumu menda nenena muja, like for example nyimbo ya Walai. Nalivo mpaka legale tilikapenda kakulimbe, nalivo mpaka legale tilikayalo kapakunda, nalivo nikupanya kwale kumira choka siningaye wale. It's so relatable kuti nkhani zambiri zo kwa anthu amene timadusa apo ngati anthu ndi zinthu zoti you really need someone ona kuti akhale nawe on your side, so you can easily relate. So ni nyimbo zona kuti the last mutu uza kuti your favorite track yano nditi so far pa soundtrack pakuonesa kuti ma track list akuonesa kuti alipo nyimbo 18 kuphatikiza Intruder. Komano so far tisiyene ma comment kuti nyimbo imene yakusangalasani inuyo nditiyo. Panopa amamwira available komanso ku download kugulisa linki imene ili musimu. Sono tigambe ku marketing side chimene chili chinsisi yomaliza cha Eli Njuchi. Eli Njuchi ndi artist yekhayo amene samangopezeka mwachisawawa. Pachimenecho zinathandizira kuti anthu asaziwe zambiri za moyo wake, anthu asamve zambiri zokhuza iyeyo, anthu asaone ma video ambiri pa TikTok okhuza iyeyo, anthu asaone ma post ambiri okhuza iyeyo. Pachifukwa chimenechi anthu amakhala kukhumba kumva kuti ayankhula kuti chani kapena anena kuti chani kapena kuti akupanga chani. Kufikira siku la lero siziziwika kwenikweni kuti akukhala kuti ubwenzi wake ndotani ndi munthu. So zimenezi zangoneseratu kuti zimathandizira kuti akatusa project anthu akhale nazo chidwi chifukwa makolo patenga nthawi asanamve kwa mkulu amene. So mazikuoneka kuti imenenso ndi one of the marketing strategy anazipangisa kuti akhale scarce, akhale munthu osowa, akhale rare. Pachifukwa chimenecho akamatulusa so nyimbo amaonesesa kuti atuluse body of work, atuluke nyimbo zambiri zona kuti ngati we isina kusangalasa saka nyimbo imene iwe ukuona ngati itakutani itakusangalasa, zomwe ngati kwa anthu ena amene akupanga nyimbo akwena aphunzirepo pa zimene wapanga mkulu, chifukwa pa size yake imene alili awapezeka kuti wakwanisa kukhala artist wankulu, zomwe anthu ena zikuwavuta kupangira kuti zimavuta kukhala scarce kupezekako kapena kuzisunga kapena osayankhulapo pa zinthu zina kapena kutulusa ma project. Ndi kutulusanso project yambiri yona kuti anthu azitha kusiyanisa nyimbo zija, komanso amene ali mafans yake ndopezeka kuti akwanise kukonda nyimbo zonsezo, sonza kuti kumene aliko mafans akhala satisfied. Akamaza tulukira so lendo wina azakhala kuti wakonzeka ndi kuzapanga experiment zimene akuzifuna ndi kupanga so deliver zina zimene anthu akuyembekezera kale. Pano mmene mundi mmene tapangira react komanso review album ya Eli Njuchi. Ngati muli ndi funso siyani mu comment box, komanso ngati muli ndizo yankhula kuti video yakusangalasani mazuwa zina zimene simaziziwa komanso maona kuti ndizofunika muone ma video amene wambiri, pangani like komanso kupanga subscribe ku YouTube channel imene tikhati kupitiriza kupanga ma review azinthu zina zimene tikuona ngati mutakhala nazo chidwi kuti muziziwe. Zimenezo ndi za album ya Eli Njuchi yotchedwa Chifu. Zinsisi zimene zakambidwa zolinga komanso ndi zinthu zina zimene mayeneka muziziwe ngati mwamvera kale komanso simunamvere album imene. Tuzeni mu comment box mukuti nyimbo imene kusangalasani ndi itiyo kutengera pa track list imene yatulukayi. The home of latest and well-articulated news plus information, please subscribe.